Журналыбыздың 11-нче ханы дөнья күрде, дуслар. Һеҙҙең иғтибарығыҙға ҡыҫҡа ғына видео күҙәтеү үткәрергә булдыҡ. Бик сағыу һәм заман сатышлыҡта фотограф Денис Ялмурзиндың фотоһы урын алған. Таныш булығыҙ, опера театры йырсыһы Гөлнара Вәлиева. Уның хаҡта журналыбыҙҙың 31-нче битендә бик матур ғына мәҡәлә лә баҫылған. Ә хәҙер яңы һандың эстәлегенә байҡау яһайыҡ. Журналыбыҙҙың 2-нче төҫлө битендә халҡыбыҙҙың ғорурлығы, терәге булған башҡорт аттарының фотоһүрәтен күрерһегеҙ. Ошо уҡ теманы дауам итеп, этнограф Зәкирйән Әминев башҡорт аттарына ҡағылышлы мал бүлешеү, хатта уларҙы үҙләштерергә маташыу мәсьәләләрен күтәреп сыға. Ғөмүмән, был мәҡәлә бер кемде лә битараф ҡалдырмаҫ тип уйлайбыҙ. Самауырҙы йыҡҡансы рубрикаһына был юлы билдәле фотограф Рәйеф Карамулы Баҙыҡовты саҡырҙыҡ. Йәнле әңгәмәбеҙ фотографтар донъяһына, үткән быуат һәм бөгөнгө көн фотографтарының эш үҙенсәлектәренә, ғөмүмән уларҙың әлеге хәленә бағышланды. Әйткәндәй, уның бер нисә сағыу эше беҙҙең журналыбыҙҙың 3-нче төҫлө битен йәмләп тора. Беҙ дә ятмаҫ ҡапсыҡта, беҙ дә ятмаҫ ҡапшыҡта тип исемләнгән мәҡәләбеҙ беҙ башҡортлар хәрәкәте етәксеһе, шәп замандашыбыҙ Радик Бәхтиев һәм уның республикабыҙҙың төньяҡ көнбайышындағы эшмәкәрлеге хаҡында барыр. Миләүшә Ҡаһарманованың һуңғы һунар хикәйәһе журнал уҡыусыларыбыҙҙың күңеленә хуш килер, үҙен герой менән булған хәл-ваҡиғаның шаһиты итеп тойор. Донъябыҙҙың шул тиклем серле, мөғжизәле булыуын иҫбат итеп тороусы киләһе мәҡәләбеҙ ҡар кешеһенә арнала. Мәҡәлә авторы уларҙың булыу-булмауын төрлө яҡтан анализлап асыҡларға, бихисап факттар менән иҫбатларға тырыша. Ә һеҙ ҡар кешеһенең барлығына ышанаһығыҙмы? Журналыбыҙҙың 44-нче битендә йәш шағирә Фәнилә Ҡаҙаеваның ижади емештәре менән танышырға мөмкин. Ике йәшлек сағында ҡар урманда аҙашып, ике төн юҡ булып торған ҡыҙ кем икәнен беләһегеҙме? Үҙенең ҡабатланмаҫ моңо менән таң ҡалдырған Бибисара Азаматованың тормош юлы бихисап һынауҙарҙан торған. Был хаҡта ул тулыраҡ тамашасын тышҡы ҡиәфәтем өсөн түгел, эске донъям өсөн яратһын тигән мәҡәләне уҡығас белерһегеҙ. Беҙҙең традицион рубрикабыҙ «Иман нурында» иһә бөгөнгө көндә телмәребеҙҙә йыш ҡулланылған ғәрәп һүҙҙәренең мәғәнәләре, уларҙың дөрөҫ ҡулланышы хаҡында файҙалы мәғлүмәт таба алаһығыҙ. Үҙенең үҙенсәлекле йәшәү рәүеше менән һоҡландырған һылыу ҡатын, 3 ҡыҙ әсәһе Лилиә Ғүмәрова журнал уҡыусыларға дөрөҫ туҡланыу, асығып дауаланыуға һәм башҡа өлкәләргә ҡағылышлы кәңәштәрен бирә. Ринат Шәйбәковтың «Еңмеш булғаны» тигән хәтирә хикәйәһен уҡыусылар уның күңелле лә, ҡатмарлы ла әрме тормошона байҡау яһар. Һәм сираттағы рубрикала урын алған Фәрзәнә Ғөбәйҙуллинаның «Хуш киләһең яңы сысҡан йылы» тигән яңы йыл байрамына арналған сценарийы күптәр өсөн файҙалы булыр тип ышанабыҙ. Яҡынлашып килгән сараны ҡыҙыҡлы ла, тәрән мәғәнәле лә итеп үткәрергә теләүселәргә әлеге сценарий ярҙамға килер. Юмор һөйөүселәр Рәзилә Рыҫҡужинаның «Иң ҙур бүләк» тигән юмористик хикәйәһен уҡып күңелен күтәрһә, баш эшләтеп алырға яратыусылар иһә Илдар Ғәбитовтың сираттағы сканвордын сисеп рәхәтләнеп ял итер. Шоңҡар журналының 11-нче һанына видео байҡау тамам, дуҫтар. Һеҙгә күңелле, шоңҡарлы ял сәғәттәре теләп ҡалабыҙ.